tingki on ro hami natorasmuna di parnangkok ni mata ni ari, sai anggiat ma nangkok angka na uli, nangkok angka na denggan. On dope hea ulaonta, renta hamu, sada rohamuna mambahen ulaonta di bagasan tingki on. Bungka rohanami, ala hami na tolu nama orang tuamuna na mangolu. Bungka rohanami patupa sipanganon, indahan na las. Sai anggiat ma las rohamuna olat ni on tu joloan on, dohot manuk na niatur. Asa taratur hamu na marhahamaranggi olat ni on tu joloan on, suang songon i ma nang mangaturhon angka pahompunami. Sai anggiat ma ganjang umurmuna dipasupasu Tuhanta, denggan-denggan karejomuna di angka ulaonmuna be. Asa anggiat boi tongtong sarihononmuna angka pahompunami naung pinasahat ni Debata na gabe sarihononmuna. Sai anggiat ma pahompunami i gabe anak na hasea jala anak na maju olat ni on tu joloan on na gabe sipaihuti-hutonta. Tarlumobi ma di hita na sada keluarga asa adong na mampontong goarta tu joloan on tu tingki naeng ro. I ma tangiangnami jala i ma las ni rohanami di hasadaon ni rohamuna di dongan angka ulaonta di bagasan sadari on. Suang songon i do nang tu pahompunami. Sai anggiat ma burju-burju tu bapa da, manang aha pe disinta rohamuna sai i ma dapot olat ni on tu joloan on. Asa anggiat las roha ni bapa, las rohanami saluhutna, tarlumobi ma di keluarganta. Suang songon i do nang tu hamu borunami. Angka boru tung pe songon na boru. Las ma rohamuna da, ala hami na tolu nama nuaeng na mangolu natorasmuna. Tung pe songon i do patupa hami indahan na las dohot manuk na niatur. Sai anggiat ma taratur angka na uli, taratur angka na denggan olat ni on tu joloan on. Las ma rohamuna da, sai anggiat ma pahompunami gabe anak na hasea i. Asa anggiat tongtong las rohanta olat ni on tu joloan on. Suang songon i do nang tu pahompunami boru pe, ba hamu pe, ba sai anggiat ma asi roha ni Tuhan da, dipasupasu Tuhan angka niula tanganmuna, asa las rohamuna, tarlumobi ma na laho patuturehon angka pahompunami on. Ba sai anggiat ma manang aha disinta rohamuna, sai i ma dapot olat ni on tu joloan on. Jadi dohononnami ma tu ianakhonnami, sahat-sahat ni solu, sahat ni solu. Nunga sahat sada ni rohamuna na laho patupahon ulaonta on. Rap leleng ma hamu mangolu. Sahat tu panggabean, sahat tu parhorasan. Tongtong ma diramoti Tuhan. Tu pahompunami sude. Nangkok ma laho tu Berastagi, tuat laho tu Bela. Di hamuna angka pahompunami saluhutna, sai anggiat ma unang adong songon hami da marjalan kaki, asa sude marmotor sida da. Cuma siada. Jadi songon i ma sahat ni hatangku tu hamuna saluhutna, ianakhonku dohot pahompu, boru saluhutna da. Amen. Gango sorangku tenggo-tenggo taba Debata, gango sorangku dilo-dilo, jana idengkothon ho aku. Ale tondingku, endehon mo ende pamuji-mujion bai Debata, kegogohonta jana marsurak marlolo ate mo bai Debata sisada ngolunta. Palingkonon mo bekas pansulendengan nami, tikan tersesak hami, tikan dot nggelluh nami, tikan ro pengojin nggelluh nami. Soh Bamu mo kanggelluhon nami sadari on soh di sadengkah-dengkahna. Di bagasan Jesus Kristus Tuhanta i di. Amen. Syalom. Tuhan. Karena ni, molo na marolo ni ate, molo na marsambang ni panarihan di bagasan katika enda, idi mo kumarna i pepadang o acara doa syukuran pinompar Ompung Boni Manik, boru Sihombing, tentu karinana kita di bagasan sukacita yang luar biasa mendalani tahun 2023, na anggo tadalani so sadari enda empat ari. Mungkin itu bukan karena kekuatan kita, tapi karena kasih Tuhan yang selalu menolong kita bisa so di bagasan katika enda, di bagasan sampang ni panarihan. Tentu nanggo kita karina bersisalaman di partua nami. Masih ada sukacita? Mula bagidi bersisalaman molo begin kita karinana, gambirang kamu. Iya, anggo karina tercerem di partua nami, minimal giamkan cerem ni anggo trida di pasabe di nai. Tung pe sidalani anggo empat ari, tah bakune nola pe anggo. Ya, deng pe empat ari molo pergumulan, hal yang biasa ni bagi kami ndai di Tiga Baru nai, boi nola laling pertiga baru di Huta Usang i. Tapi tetap sukacita boi pejumpa dekat partua-partua. Karena ni bagasan ulaonta sadari enda, firman Tuhan yang mau menyapa kita untuk melangkah di tahun baru, tahun 2023, kami ambil dari Psalm bindu 133 ayat 1 so mi 3. Psalm bindu 133 ayat 1 so mi 3, bagenda mo idokken isi di. Kelleng parsupan-supanan, ende si Daud tikan ziarah. Soho marandalna jana senangna, mula mardame-dame bangsa Debata. Jodi mo i bage minak bongkus maharga siniarirken ni pabontakal si Aron, na i marir ni kalepak bajuna. Barang bage hembun i delleng Hermon, manunggeap ni uruk-uruk Sion, isi di mo ibereken Jahowa pasu-pasuna, kanggaluhan so mi sidengka ni dengkana. Mungkin oda kita karina mengelapati enda di partua-partua. Bage cegenda boi jam 5 anggo siaran langsung Salon Devi. Saya menonton, ya. Jua-jua inang di nade ini, ise inang pendeta. Tapi ia na ro misen, ala-ala pakpak ike nina. Bah, so na huantusi basa pakpak nina. Kan? Oda huantusi basa pakpak nina si marsalon i ma. Jadi, kemulkin i hurimang-rimangi, molo pelin bahasa Pakpak anggo na hubenken, oda iantusi perkuta usang katengku. Untuk itu saya coba ambil dari Alkitab Mazmur 133 ayat 1 sampai 3, begini firman Tuhan. Persaudaraan yang asa sude mau bersimaaf-maafan. Maaf lahir dan batin jikalau ada kekurangan saya, mulai 1 Januari 2022, soh 31 Desember 2022, i tahun sirombaru i, ndang minta maaf mo aku, salpun mo i di karinana, ulang nenge iumbah di tahun 2023. Enda mo idahanhon nangkin ni partua-partua. Karena nidokon mari, di bagasan pepalum tedoh enda, dua syukuran enda, buka lembaran baru. Mari berangkat naik pesawat. Nomor piga naik pesawatta, edi mo nomor 2023, New York 2023. Inilah nomor pesawat kita tahun ini. Mau melangkah, melanjutkan segala aktivitas ke depan. Amin. Naeng tadingkonon sindai karinana partua-partua. Ulang lot nenge i disi. Partua-partua, tentu empat ari kita menjalani tahun 2023. Mari dulu kita tumulih sekejap di tahun 2022. Lot mo i sakit di partua nami. Lot mo i di ekonomita lemah. Lot mo i di madeng dapot bage sura-suranta. Ya. Tentu dengke pergumulan-pergumulan sidebanhona i di. Bahkan 2 tahun yang berlalu, yaitu Covid-19, memainkan oda boi kita rebak pulung. Oda boi rebak berjabat tangan dengke na marsikekelengen idahanhonanta. Tapi beli pe rupa-rupa hal i di tahadapi, na marmacam bage pergumulan, problema, tantangan di tahun 2022 si enggo, si bellus i di, yang pasti tentu kita katakan pada kesempatan ini, tangan Tuhan tetap menolong saya. Tangan Tuhan tetap menjaga saya. Makin saboi hubellus i di karina. Tentu i di ma muse naeng dohonon ni keluarga, khususna Ompung Boni Manik, boru Hombing di bagasan katika enda, humbarnakan pande basa ni Debata, humbarnakan campur tangan ni Tuhan, boi hami ro i pangrantoan i di nai, boi hami ro i tano parserahan i di nai, i huta siualu desa nai, pejumpa hami rebak pepalum tedoh i huta nami, huta Usang si hukekelengi hami enda. Amin. Boi sakat aku di huta Usang enda, oda humbarnakan kegegohanku sendiri. Oda karena kekuatanku sendiri. Oda humbarnakan kehebatanku sendiri, kehebatan keluargaku. Tapi naeng kesaksianhon dene ngo, naeng dohonon dene, hanya pellin, kenal kata pellin na. Pellin humbarnakan keleng ate ni Debata, ipesakat dene, boi pejumpa i bagasan sampang ni penari. Na mengkesaksikan, na mendokken dai bagen, so mo merandalna, janah senangna mula merdame-dame bangsa Debata. Mari kita ganti bangsa Debata. So mo merandalna, dengke senangna, mula merdame-dame pinempar Ompung Boni Manik boru Hombing. Sungguh luar biasa. Berarti harus ada kesatuan. Kena lot kesadaan. Sungguh alangkah baiknya dan indahnya apabila saudara-saudara diam bersama dengan rukun. Atengku kita karina na sirohen pe di partua nami, toko sidah merandalna, apalagi angka partua-partua sinijolo en, botang-botang karinana, bajuna pe mulai i hamuhun nai, so misen dos karinana partua i bale di partua nami. Bahkan oda pe bajuna, dasina pe huidah hami dos rupana bagini. Partua do i bagas pe bagi parsalon na i pe oda lo ise ma oda marsalon i jolo enda. Kan dokkon soh mo merandalna, soh mo senangna. Hami suruhen pe mengida senang perukuran nami. Lot keberatan oda diparhon nami. Tapi karena kesadaan do enda i, jasna pe serupa, bungana pe serupa sebelah dike, bajuna pe serupa, bentar ma dekket sentabi, dekket kabelta i pe daholi serupa i jolo i. Enda mo soh mo merandalna, soh mo senangna. Cemburu Pak Kepala Desa, ahu dike pandita nami i na merkosi dekket inang i. Ue. Karena mula kepala desa ue ulan nami jehe ni julu, ya, sibuk selalu mengurusi masyarakatna. Nai oda pela bereng kenen ke lemak i di tading i belta i. Oda pe belga belta i tong sukses kepala desa nami pos ate. Iya. Sudah nampak kesadaan i di ndai. Marang bakune nola pe i di tiparto nami. Marang adike kami sisada nian molo kami mengidah ko sisada ke. Jadi mo idahan kenenta isenda. Nai, idokkon ndai. Persaudaraan yang rukun. Persaudaraan yang rukun. Lot, kubaca sada istilah halak Batak dokkon bagen parto nami. Sada songon daion mual, unang mardua songon daion tuak, pas mangin. Ya, aku hurimang-rimangi. Kasan dia dokkon, karena nahan tanggal 4 ning huta usang aku. Kade mo dokkonenku isi. Tapi isi di kubuka buku, dok dia mendokkon di ndai. Sada songon daion mual, unang mardua songon daion. Burju do Tuhan i. Kita semua satu di dalam Tuhan. Tidak ada gereja di sorga. Yang ada adalah orang yang memuliakan Tuhan. Amin. Saya jemput semua kita bangkit berdiri, kita naikkan pujian ini. Karena saya percaya Tuhan Yesus hadir di keluarga pomparan Ompung Boni Manik. Terlebih lagi bagi kita semuanya. Jadi ini kesempatan kita bersama-sama, karena kuasa Tuhanlah yang akan memulihkan kita di tahun 2023. Saya melihat di media, banyak orang sedang mencari tuyul untuk cepat kaya. Sampai di internet, saya beli satu, dua, katanya. Saudara-saudara, hari ini mari mintalah Tuhan Yesus hadir di hidup saudara. Karena Dia yang akan bisa memberkati kita semua. Kita bernyanyi, "Burju do Tuhan i, burju do Tuhan i," dan kita akan berdoa khusus buat keluarga besar pomparan Ompung Boni Manik boru Sihombing dan juga semua kita yang hadir ini. Karena percayalah, kalau keluarga ini diberkati Tuhan, sekalipun mereka berjauhan, kita juga semuanya, di mana pun kita, dari mana pun kita datang, Tuhan sanggup memberkati kita. Mari sama-sama bernyanyi, "Burju do Tuhan i, burju do Tuhan i, burju do Tuhan i di ahu." Burju do Tuhan i, burju do Tuhan i, burju do Tuhan i, burju do Tuhan, basa do Tuhan i, basa do Tuhan i, basa do Tuhan i, basa do Tuhan i, basa do di ahu, burju do, burju do Tuhan i, burju do Tuhan i, burju do Tuhan i, burju do Tuhan. Sekali lagi, burju do Tuhan i, haleluya. Burju do Tuhan i, burju do Tuhan i, burju ende marjugit sahali. Sekalian memuji Tuhan, alana apapun ceritana, tetap kita memuji Tuhan. Tuhan yang kita utamakan di tempat ini. Amin. Ya. Jadi, buat abang jo nomor 122. Ida hinagoan. Amen. Amen. Shalom. Selamat tahun baru banta angka dainang. Selamat tahun baru. Olo. Ya. Nga ilean tu hita hami angka tangiangmuna, tarlumobi ma firman Tuhan bahwa kerukunan persaudaraan yang sangat rukun itu yang baik bagi kita semua. Jadi hami pe songon jamita nangkin, marsada roha hami songon sapu nangkin, alana molo sendiri hami tong do ndang boi berbuat apa-apa. Siala ni i, ala ni las ni rohanami tu hamu pangula ni huria na mangalean hami, ba tama do hami tongtong mandok mauliate, asa tongtong diboan hamu hami di bagas tangiangmuna. Mauliate ma. Lias ate ma Tuhan, nang lias ate ma di tengah-tengah pulunganta i bagasan katika enda. Ndai hita ibusuri hata ni Tuhanta marhitehon panganan partandian. Di bagasan katika enda pe tong deng mangu pasahat hami sodip nami taba hena karina na pinompar Ompung Boni Mani boru Sihombing. Sian da partua nami bage jamita ndai nggo inggaluhon kene, nggo iarihon kene pasu-pasu sinibereken Tuhan mandahihon kene marhitehon ula ndene, nggo marir taba hami pangandang ni kuria. Na i sodip nami partua nami, asa hami jolonhon enda makin dapot ma bage ate rejeki bage tona sodip mandahihon kene, tambah ma pencarian ndene melipat ganda. Bage sodip nami ndai 30, 60, 90, bahkan 100 kali lipat. Nai nggo busur hami partua nami, nahan busur deng marhitehon perdagingan. Karena ni molo hami pelin sodip mo, Tuhan mo mamalashon na i di marbage-bage taba kene marhitehon karinana ula ndene. Sekali nai lias ate mo hupasahat hami taba kene. Njuah-njuah mo banta karinana. Njuah-njuah mo pendeta nami. Tuhan i, siala denggan ni basana boi hita marhahipason di tingki on. Mauliate godang ma di hamu sude keluarga nami, tarlumobi ma hamuna saluhutna pinompar ni simatua nami, Ompung Boni Manik manang pe namboru boru Hombing. Ibereng hami do hasadaon ni rohamuna amang inang. Sai anggiat ma tutu ilean Tuhan do hamu kesehatan, panjang ni umur, tamba nama rejekimuna, tamba nama torop ni pinompar di hamu hanompu joloan ni ari, asa anggiat tamiang marsitamiangan hita, tarlumobi ma sian hami parhalado ni huria na adong di hutanta on, hurianta sandiri. Tung songon dia pe pelayanan nami amang inang di bagasan sadari on, maafhon hamu hami, i do pe pamotoan nami. Nunga tung las roha nami amang di pambahenanmuna, ndang harap roha nami songon on dibahen hamu tu hami. Alai sian Tuhan i ma jalo hamu balos na marlipat ganda, jala tamiangkon hamu hami asa anggiat boi songon hamuna on marnatoras manang pe mardongan sahuta. Tung saotik hata sian hami parhalado ni hurianta, i ma sahatna, mauliate ma. Mauliate. Di na hubereng hami sada ni rohamuna, hadir ni rohamuna mandohoti acara na pinatupa ni keluarga pomparan Ompung Boni Manik di bagasan tingki on. Dison adong hupatupa hami songon hamauliateon nasida, hamauliateon ni pomparan ni Ompung Boni tu ganup hurianta. Dalan nasida mangido tangiang di ganup hurianta. Asa tangiangkon hamu ma ari Minggu. Di tongatonga ni hurianta, saluhutna pomparan ni Ompung Bonni na tinggal di huta on dohot na di tano parserahan i, asa anggiat lam dipasupasu Tuhanta angka ulaon nasida, boi muse tiurtiur angka ulaon di ulaon nasida. Boi muse tu angka tingki na mangihut on, boi dipatupa nasida angka ulaon songon on di tongatonga ni hutanta on. Jadi molo tung otik pe na boi tarpatupa keluarga pomparan ni Ompung Bonni tu ganup hurianta na adong di Desa Kuta Usang on, las rohanta. Mauliate ma. Horas, horas, horas. Ibana tahun 2002 sampe soh mi ari sadari on, i ma tahun 2023, empat ari hita mardalan. Jadi sahat i ma mandahi tua, mandahi kehe karina pomparan ni Ompung Bonni. Karina soh mi pompuna. Huangkap hami ari sadari on marolih. Bue ngo hami ibahen kehe, karap do syukur nenek. Tapi parjolo hudokkon hami mandahi kehe pomparan ni Ompung Bonni. Ompung Bonni di parumaen boru Hapingkin, karina kehe pinomparna. Huida hami ngo dos ni ukur nenek ari sadari on mamajekkon barang pe mamancang sada ulan, i ma ulan ucapan syukur, barang pe sampang ni ate, barang pe lias ate. Huhuso hami molo be kehe karina pomparan ni Ompung Bonni. Bakune kira-kira ibagasen ukur nenek i ulanta on. Lapatanna bage. Ulang ma rupani bage kata situa-tua, andihit ma andohot, ala dihut gabe dohot. Apakah sama bertanggung jawab? Barang dos ni ukur kehe i panjalo nenek, ise inggona, kan Debata barang kan Tuhanta parmaseh ate i bagasan pargoluhon siganup ari. Apakah terpaksa? I ngo huhuson nami. Barang dos ni ukur. Dos ni ukur ngo ate, i ma lias ate ma tuhu. Karna i ma dokkon nami mandahi kehe karina pomparan ni Ompung Bonni di parumaenkin. Karna i tatap kehe ngo mi podi, i dalan ni kehe mi jolo, bakune ari parpodi siinggona. I ma sendah simarbekkas ni syukur nenek. Pasu-pasu ni Tuhan i, i nai ma umbuena, bage jamita nai, soh ma mendena, soh ma senangna. I ari sadari on gabe tiruan ma kehe i jolo-jolo ni Tuhan, i jolo-jolo ni keluarga, i jolo-jolo ni desa on, i jolo-jolo ni negara. Madeng kehe bosan i panjalo nenek be Tuhan, angka i madeng bosan. Ya, lalap kurang deng, wati, lalap kurang deng, apalagi ma tuhu. Jadi bagasan sadari on dohonon nami, bage hami sendiri. Laos sada lagu bengenku mandahi kehe, lagu Pakpak da. Jua-jua nange. Oke. Hita mangendeken pomparan ni Ompung Bonni karina. Jua-jua nange, jua-jua bapa, jua-jua ma kehe karina. Pomparan ni Ompung Bonni boru. Bagot hami bue ngo halak i desa Huta Osang i, barang desa Negara Anten, barang Bagagan Hilir, na lebih bagendeng penjaloonna akan Tuhan i, tapi oda tong oda teget. Barang oda dipasangap angka dengan sibeltekna, angka hula-hulana, angka masyarakatna. Anggo lot dope tolu halak i marmotor pribadi harga 500 juta sada. Lot do ngen, sampe 10 buah ma sada bapa, sada inang. Mendapothon pasu-pasu karina i, tapi oda lot bagen. Jadi luar biasa. Tuhan i marcakap mandae ke, karena iranak ke ngo mejolo, mipodi dalan ni ke mejolo. Hami mandokkon ke. Sai tamba Tuhan ma baen ende, hapandeen. Godang ni umur, bue dengke tinari, dengke hapandeen, songon i pinompar ni ende ma anak dengke boru. Oda boi dapot pe jengkel, sadari molo dolok hata situa-tua. Lot boru jolo ni ende, sipadan buhuk. En mo ia. Tarida mo en. Hata Toba, boru siboru jambulan. Nga maol i da, jambulan boi dipudun. Tidak mungkin, mala bagasan keluarga sai lot ma marsikurang. Alai, ala lot boru sipadan buhuk jolo ni ende, si na boi pojolo on. Ba tong mo tangiangkon na dengke en. Ba tong mo boru sipande di jolo ni ende. Bagi angka dukak-dukak ni ende karina. Sai misipande mo sian na mijolo. Tuhu-tuhuna hudokkon da i. Mbelang on di tengah portibi en. Alai bagi ke pinompar ni Ompung Bonni. Bonni e, dengke boru hau pe permen di dirikin. Soh mo mendena, soh mo selohna di ari sadari on. Bagasan pangadopan ni ende da hami angka pangulaon i. Bagi dengke. Dison nunga rade hami hasuhuton sahat tu hami na marhahamaranggi. Pomparan ni ompung nami Ompu ni Onggang. Boru, bere dohot ibebere. I ma di las ni roha nami. Di na boi hami patupa ulaon mangkalashon denggan basa ni Tuhanta na hujalo hami lumobi ma di pomparan ni Ompung Bonni Manik dohot boru Hombing. Naeng patupaon nami ulaon las ni roha di bagasan sadari on. Dalan nami ma manghamauliatehon tu Amanta Debata. Alani ma, andorang so tamulai manang na boha pe di ngolu on, Debata do na mamboto saluhut ngolu ni hita jolma. Jala Debata do na marmudumuduhon saluhutna hami hasuhuton, lumobi ma angka anggi nami pomparan ni Ompung Bonni. Alani ma pande nami, asa aduaduhon ma jo Amanta Debata, asa anggiat marhite aduadumuna i angka pande nami, boi denggan mardalan ulaon di na mamungka sahat na tarpaujung annon tu botari. Aduaduhon ma jo pande nami. Mauliate ma di hamuna pande na malo. Ala nunga diaduaduhon hamu tu Amanta Debata. Hurajumi hami do molo tung boi denggan angka parngoluon nami sian angka tingki na salpu dohot sahat tingki on. Hurajumi hami do i marhite tangiang ni angka amanta raja, inanta soripada, lumobi saluhutna angka huria. Alani i tong ma aduaduhon raja i ma tu amanta raja, inanta soripada, na pungu dison. Mauliate ma di hamuna parmusik nami pande na malo. Ala nunga diaduaduhon hamu tu Amanta Debata dohot tu amanta raja, inanta soripada, na liat na lolo di inganan on. Nuaeng naeng mulaon nami ma acaranta di bagasan sadari on. Asa anggiat marmula na uli, marmula na denggan di hami hasuhuton sahat tu boru, bere, ibebere nami, baen gondang mulamula. Nunga dibaen hamu gondang mulamula. Nuaeng pe raja nami, asa husomba hami amanta raja, inanta soripada, na liat na lolo. Lumobi ma somba nami tu Amanta Debata. Didok natuatua, Sianjur mulamula, Sianjur mula tompa. Nunga dibaen hamu gondang mulamula, laos dapothon tu gondang somba. Marputar hita di tempat tolu hali. Marputar tolu hali. Anggiat ma tutu liat gabe liat horas pasupasu ni Tuhanta di hami, lumobi ma di angka pomparan ni Ompung Bonni saluhutna. Nuaeng naeng marsiup-siupan ma nasida na marhaha maranggi. Baen ma gondang siup. Naeng ro ma hami tu jolo ni hulahula nami. Asa somba-somba hami jo hulahula nami marsisiukan. Baen hamu ma na hombar tusi. Jadi songon i ma ra, ala nunga ro borunta. Na tusi. Naeng borhat ma hami, hami na marhaha maranggi sian pomparan ni ompu nami Ompu ni Onggang, laho maniuk-niuk hasuhuton bolon di bagasan tingki on. Baen ma gondang na gondang siuk i. Sada do hamu na mulak tu huta, mambaen sada pesta syukuran manang pe partangiangan. Au sandiri termasuk las do rohangku. Memang hupingkiri beha do nai. Boi do jadi ala hubereng ma jotjot kerepotan ni angka ulaonmuna. Alai asi roha ni Tuhan, boi terlaksana. Di bagas angka hipason hamu borhat sian ingananmuna, di bagas angka hipason jumpang dari huta, dapot hasadaon gabe boi terlaksana ulaonta on. Jadi siala ni i, sidohononku tu hamuna angka ianakkonku, ala opat bapa na marhahamaranggi, molo baoa nuaeng holan au nama na mangolu. Dua nai ma on nuaeng angka inangudamuna. Jadi naeng adong sipasahatonnami tu hamu. Asa anggiat marhite i ganjang umurmuna, hipas hamu, sada rohamuna. On lanjut tu joloan on. Ai boha adong songon jamita ni inang pandita nangkiningan ate. Ala ni gunting boi sundat marpesawat. Jadi on gomos huondolhon di tongatonga ni keluarganta, unang ala ni saotik gabe taboan tu taon 2023. On pesan di hita pinompar ni Ompu Immanuel. Jadi dipangido rohangku di bagas sadari on, ingkon salpu sude. Unang taboan be i taribar tu taon 2023 on, asa anggiat taon 2023 on gabe taon las ni roha di hita. Siala ni i tu hamu angka ianakkonku, naeng adong sipasahatonnami ate tu hamuna anak opat dohot tolu boru. Jadi tu pahompu anak dohot tu pahompu boru adong do naeng sipasahatonnami annon. Jadi siala ni i marbaris ma tu hamu. Jadi molo adikmu sude ndang dapot hian bapa. Ho do pangganti ni bapa, parumaen ganti ni omak. Jadi malo ma hamu na dua memimpin. Sada rohamu di tongatonga ni keluarga. Tung beha pe pangalaho ni angka adikmu, angka adikmu. Malo inang memimpin. Hamu na bapa simatuana i, hona ma bapakna dia. Siala ni i, sada ma rohamuna olat ni on tu joloan on. Jadi, ai boha, ndang sanga be tu ulaonta berikut ate. Huadopi, songon dos rohamuna on, di basa tingki on, beha na boi hubaen. Las ma rohamuna da. Sai anggiat ma, aha pe disinta hamu sai i ma dapot. Sai anggiat ma pahompu i saluhutna gabe anak na hasea i. Asa las rohanta olat ni on tu joloan on. Suang songon i ma nang Bapak Andrian. Ho pe Bapak Andrian, ba sai anggiat ma. Ndang so boi hadir parumaen dison, ala ni cuti do na so adong. Ba sai anggiat ma sehat parumaen disan, ho pe las ma roham. Sada rohamuna olat ni on tu joloan on, dohot parumaen. Ba ho pe sehat-sehat ma di angka ulaonmu dang di adang. Sai anggiat ma si Andrian gabe anak na hasea i. Siboan goar di tongatonganta, asa anggiat boi las rohanta nang. Ho do anggia di huta nang parumaen. Huboto parumaen, tandia do boru ni raja. Ia adong donganku pajumpang, ala hudok boru Tamba parumaenku. Didok tu au, boru Tamba sian dia amangboru, ninna. Sian Samosir. Asal sian Samosir boru ni raja. Ai adong do boru Tamba na so sian Samosir. Jolo sian Samosir do asa boru ni raja. Jadi boru ni raja do parumaen. Jadi ho pe anggia, sai anggiat ma sada rohamuna da. Hipas-hipas hamu. Ho pe sai hipas ho ma laho memimpin desa Kutu Sango. Asa marsangap jala marmulia ho. Alai otik pesanku tu ho anggia. Nang parumaen pe da. Atik halak on do. Ai boha, di ngolu na jempek on. Unang dipatarida ho hahuranganku da. Bapak sudah. Ho do di huta, do parumaen. Tanggung jawab i, so tung dipatarido ho hahurangan da. Dipajolo saja. Waduh. So, Bapak Angga. Termasuk Pak Yan. Bagak-bagak do angka kuburan tasadi on. Siala ni hatangku tu ho anggia, sai sehat-sehat do da. Sai anggiat ma. Aha dipinta rohamuna do parumaen, sai i ma dapot da. Pahompu da do. Anak-anak. Siboan goar di pinompar ni Ompu Immanuel. Sai anggiat ma sada roha, ndang. dapot da. Pahompungku si Johan i, sai anggiat ma gabe anak na hasea i di jolom da, siwallas ni roha di tonga-tonga ni keluarganta. Hamu pe Bapa Angel dohot omak ni si Angel, sada rohamuna asa marsangap hami hula-hula. Pahompu i, sai anggiat ma gabe anak na maju i, na gabe siarihononmuna on laho di joloan on, asa boi tongtong marlas ni roha hita. Manang aha pe tarencanahon tu tingki ro di tonga-tonga ni keluarganta, asa boi dapot. Jadi songon hata situa-tua ma dohononku, pinta-pinta so mandapot. Songon i dipinta hamu, sai songon i ma dapot da. Terus na ganjang on, na so pintahon, asa ganjang umur ni anakkon dohot parumaenhon saluhutna. Songon i nang borungku dohot helangku. Ulos na herbang, asa tongtong herbang tangan ni Tuhanta na laho mamasu-masu anakku dohot parumaenku, suang songon i ma nang borungku dohot helangku. Jadi baen hamu jo laguna Aek Sibulbulon i. pahompu sude, baen gondangna. Burju-burju ho da nang. Pintar, rajin belajar biar orang pintar ya. Ho pe, Pak. Sai anggiat ma, aha rencanam? Burju tu bapa da, sai anggiat dapot ho da, Pak. Asa lembu sangap hita olat ni on tu joloan on da, Pak, Andrian. Nopi. Ho pe, Nopi. Burju-burju da nang. Ai na mangalului karejo pe ho taon 2003 on. Sai anggiat tor dapot ho da, asa las rohanta da. Putri, burju-burju da nang. Raja, Raja, burju-burju da, Pak. Ingkon boi songon, unang pe pegawai negeri, ingkon boi ganti ni bapa da. Bapa kepala desa i, ingkon ho boi dapot ho salehon kepala dinas da, Pak. Angga dohot si Herlan. Ingkon lobi songon bapa annon da, bangkatmu da, hupingkiring ro duat namuna da. Ba burju marsikola da, Pak, asa dapot na niluluan jumpang na jinalahan da. Hamu angka pahompu sian boru. Ba, ho, Pak Elfri, Pak Elfri. Dos rohamuna da, tarlumobi hita rap dison, ndang dos rohamuna. Maila do hami, apalagi au sandiri, maila au, molo ndang dos rohamuna. Jadi, dos rohamuna, sehat-sehat hamu, dipasupasu Tuhan angka niula tanganmuna, asa boi tongtong patuturionmu anak dohot boru na pinasahatmu, saringon ni ma da, si aha, si Kael, ho pe Kael, burju-burju da, Pak, marsikola da, asa dapot na sinangkapanmu da. Johan, ho Johan, bapakmu dosen. Ai ingkon boi do ho gabe rektor da, Pak, burju marsikola da, unang ingkon burju tu oma, burju tu bapa. Dosen bapakmu, asa boi dapot ho rektor olat ni on tu joloan on da, Pak, sehat-sehat ho da. Ba, songon i ma hatangku tu hamuna, anaknami, parumaen, boru, hela dohot pahompu saluhutna. Jadi songon hata ni, songon panimpulina, songon hata ni situatua ma dohononku, aek marjullak-jullak, marjullak-jullak sian batu, jullak-jullak na i dibaen ma i tu jabu. Hata pasupasuannami, hami angka natorasmu. Sai anggiat ma marhite tangiangnami, ampuonmuna ma i sahat martonga ni jabu. I ma sahat ni hatangku tu anakku, parumaen, boru, hela, dohot pahompu sude da, i ma sahatna, mauliate. Mungkin na manamasumasu hami, jadi jala ni alani nangkin dokkon uda. Jempek na ma manggulung na uda. Songon na hurang pas hurasa uda. Alai sai anggiat ma uda pepeng saur matua sai adong mangajar-ajari hami. Cuma sai las situtu rohanami ala torus ditiroi uda hami, lean uda nasehat tu hami. Tarlumobi hami na di pangarantoan. Ndang i patudu hami uda molo na so ada nang i adong nang dijou Tuhan i na bapanami. Alai sude tong uda pe tong do bapanami. Jadi na pos do rohanami, tarlumobi songon uasan ni uda nangkin, adong do dison angginami, Bapak Sinopi, ba na adong parsungkunan ni uda di hami pomparan ni Ompung Boni. Jadi saleleng on pe uda manang na adong pe hahurangannami tu sude hamu natuatuanami, parjolo ma hami minta maaf uda. Sai unang ma tarbuat tu taon 2023 on angka hahurangannami. Sai anggiat ma songon jamita nangkin, persaudaraan yang rukun. Jadi tung pe hata na sian hami uda, ndang marlas ni roha ma hita. Jadi naeng ro ma hami. Marsiusiuan hami na marhahamaranggi. Nunga ro borunami manomba-nomba hami. Jala nunga husabe-sabe hami borunami saluhutna. Asa sahat na uli sahat na denggan. Didok natuatua tinahu mual tio binahen panguhatan. Baen ma sitio-tio, laos torus ma tu hasahatan. Boru, bere, ibebere. Asa kerja sama hamu laho pasingkophon acaranta, parmanganonta. Di hamuna saluhutna tulangnami, nantulangnami, simatuanami saluhutna. Na parjolo tongtong ma hita mandok mauliate tu Amanta Debata, na mangalehon tingki di hita, boi hita di bagasan hahipason dohot las ni roha, apala di bagasan tingki on. Lumobi ma di ulaonta di bagasan sadari on, boi hita rap pungu dison marlas ni roha. Alani i ma angka rajanami, raja ni hulahula, tulangnami, nantulangnami. Dison ro hami tu jolomuna pasahathon turuturu ni sipanganon. Asa anggiat marhite haroronami di bagasan tingki on tu jolomuna, gabe martudutudu na uli, martudutudu na denggan on di ulaonta di bagasan sadari on, di hita na marhulahula boru. Molo tung songon on pe na boi tarpatupa hami di bagasan tingki on maradophon hamuna saluhutna, las ma rohamuna, ndada holit manang tois. Alai tung on dope na boi tarpatupa hami. Martangiang ma hamu tu Amanta Debata, asa anggiat tu angka tingki na mangihut on, sai lam dipasupasu angka ulaonnami. Asa boi muse lam songon on na laho sai dohononnami tu hamuna saluhutna raja ni hulahulanami. Alani i ma rajanami, dohonon ma songon hata ni natuatua na mandok: Bagot do na marhalto, dohonon na marrobean. Marhite turuturu sipanganon na hupasahat hami di bagasan tingki on, hipas ma hamuna saluhutna hulahulanami na manjalo. Songon i ma nang hami pamoruonmuna na mangalean. Sidok boti ma hami rajanami, mauliate ma. Tasalam ma hulahulanta. Mauliate ma di hita saluhutna na pungu dison, di ari na uli, di ari na denggan on, tiur ni ari on, asi roha ni Tuhan. Pininta ni ulaonta sadari on, anggiat ma tutu, sude na pinarsinta ni roha ni amangborungku dohot pinomparna saluhutna tu joloan on disahaphon Tuhan. Jadi amangboru, dison adong naeng songon tudutudu sipanganon, dengke simudurudur dohot indahan sipalohot. Asa lohot ma antong parsaulian, lohot parsamotan jumpangonmuna tu joloan on, songon dengke simudurudur asa mangudurhon anak, mangudurhon boru ma on tu joloan on di pinompar ni amangborungku Manik. Jadi asa dohonon ma songon ni hata ni na matua, asa tintin do na tinopa, hodong les ni ruma. Tung songon on pe amangboru, saluhutna pinompar ni amangborunami Manik, songon dengke na las, dengke na mokmok dohot indahan sipalohot na boi tarpatupa hami. Palias ma antong tois manang holit. Alai molo na mangholit pe amangboru, asa tarida ma na holit tu joloan on, lobi sian on boi patupaonnami laho hasagathononmuna. Tung songon i pe amangboru, dengke na mokmok, dengke na las on, sai Tuhanta ma na manggohi di angka pasupasuna. Boti ma. Mauliate ma tulang. Jalang ma jalang. Marsisalam na jolona ma. Pomparan ni amangborunami, angka laenami dohot bere ibeberenami. Dison ro hami naeng sian angka hulahulamu, angka hulahula ni ibotomu di angka ibotonami. Hami nuaeng Sinaga, Sihaloho, Tamba, Pandiangan, sai jongjong hami dison. Jadi songon natuatua ma dohonon. Dison hupasahat hami dengke simudurudur, dengke saut. Sai mangudurhon angka na uli na denggan ma on di hamu pinompar ni amangborunami, di hamu angka laenami dohot bere ibeberenami. Sai ditambai Tuhanta ma angka pasupasuna tu hamu angka keluarga besar pinompar ni amangborunami. Jadi ala hubereng hami sada ni rohamu, tanda do hamu angka anak ni raja. Songon natuatua ma dohonon, balintang pagabe ma tumandalhon sitadoan. Arimu ma antong gabe tu joloan on, tangkas do hamu huparrohahon hami marsipaolooloan. Sahat-sahat ni solu ma, sahat ma tinogu tu bontean ni Tigaras. Sahat ma hamu leleng mangolu jala gabean, huhut ma sai horas-horas. Ima tutu. Jadi songon i ma rohangku tung singkat be. Jadi jalan hita ma. Holan na jolo i ma sahat. Cari ruang nami, di na hubereng hami sada ni rohamuna mandapothon hami apala di bagasan tingki on. Marhite haroromuna di bagasan tingki on, taruli hami marhite indahan las, naung songon husagathon hami, anggiat ma las roha ni badan, lumobi ma dohot tondi nami. Suang songon i ma dohot dengke sitio, anggiat ma tongka tingki na mangihut on, marhite tangiangmuna tu Debata, sai lam tu tiona ma pansarian di hami, tio mual tu roha nami. Suang songon i ma dengke saur, dengke sahat, saur ma sahat angka na piningkiran ni roha nami, lumobi ma dengke simudurudur. Anggiat ma tongka tingki na mangihut on, boi hami saut, rap sauduran, tu dolok tu toruan. Alani i ma raja nami, songon na mangamuhon angka na pinasahatmuna, dohonon nami ma songon na nidok ni natuatua, asa toras ma bulung timbaho, binahen ma husalean. Indahan las naung pinasahatmuna tu hami pargellengonmuna marga Manik, hipas ma hami na manganhon. Suang songon i ma nang hamuna hulahula nami na mangalean. Sidok boti ma hami raja nami, mauliate ma. Mauliate ma amangboru nami. Horas sahat huuduti ma muse amangboru. Gabe, gabe. Tu dia ma muse udutna? Olo, tarpasingkop hamu ma. Ende na malo. Ala naung mangarade hahaanggi nami sahat tu dongan tubu nami, sahat tu dongan marpadan, boru, bere, ibebere, asa hutohuto hamu hami haroro nasida. Baen gondangna. Hulahula nami, ima na mambaen pesta syukuran sadari on. Asa anggiat ma tutu songon hata ni pandita nangkin, gabe dapot hamu ma sinangkapan ni rohamuna, maningkat rejekimuna, manang di dia pe hamu berusaha di karejo na dibaen ni Tuhanta, ima na marragam talenta, sai Tuhanta ma tutu mamasumasu. Sai dilean ma tu hamuna ganjang ni umur, dilean ma di hamuna murah rejeki, di na marsikola malo-malo, di na manuntut ilmu pe, dapotan pangkat ma nasida, dapotan rejeki, songon i hamu muse, natorasna, panjang umur murah rejekimuna, dapot hamu ma sinangkapan ni rohamuna. Inangta boru Homping. Tangkas do hubereng hami di na sadaon ni rohamuna. Jala boaboamuna pe tangkas do tu hami, ima di tingki tonggo raja di ari-ari naung salpu i. Las roha. Jadi pataridoanmuna i do sadari on. Hami ro dison, anggia. Ai, tarabang do hami tu Ompung Boni. Natorasta i dohot inang i. Jadi molo songon hami las rohanami di parjongjongmuna on. Molo pikir-pikir hami dirinami, hami tarbaen hami sisongon on hulala. Alai asi ma roha ni Tuhan kan i do. Jadi haroronami on, jongjong hami son. Nunga sae marsipanganon, mandapot jambar juhut na jagar, dibaen hamu sipatombuna tu hami, marsipanganon hami las rohanami. Ima pesta syukuran di bagasan sadari on. Natorasnami, dison do natorasnami. Ndang tarbaen hami apala dia sibaenonnami tu hamu. Ndang adong na boi baenonnami, holan hata do. Holan hata poda. Manang marsipoda-poda hita. Holan hata ni tangiang. Adong hata Pakpak songon on. Kabang na ranggisa, sanggup mati na langgapakan. Kipangan ngo kesa kami bisa, pamrenami udah kade. Ndang adong sibaenonnami, amang raja. Tuhanta ma na mamalosi tu hamu pambahenan na denggan. Roha holongmuna i tu hamu. Tarlumobi tu hulahulamu. Nunga ibereng hami. Alai martangiang ho da hamu tu Debata. Hamu nangkining molo didok inang pandita nangkaning, sian desa na ualu, las roha, boi marpungu bagasan sadari on. Suasana ima tahun baru. Jadi ndang holan hamu hape martahun baru, boi pajumpang manang marsisalam-salaman, manang marsipadokhon hata, marsipoda-poda taringot tu ulaonta sadari on sahat tu ujung. Alai do do hami tarugi, do do hami mandai. Di haroronami on, tung songon on pe haroronami, las ma roha ni badan nang tondimuna. Tung so aha pangalehononnami, Debata ma na mamasumasu hamu di ragam ni ulaon. Molo hami mandok, bah, ma hita tu Debata. Boi taringot hami songon jejak-jejak. Jala sada tiruon di tonga-tonga ni masyarakat, di tonga-tonga ni keluarga, tarlumobi ma manang huta Usang sude na marhahamaranggi mardongan tubu dohot huta Manik dohot na si Raja Oloan dohot angka na marhahamaranggi, ima Matanari Lengga. Angka amang dohot inang, tarlumobi ma di anaknami on, Pak Nopi. Mauliate ma anaha, anggia. Nunga ibereng ho parjongjongnami, ai ho. tinggal di huta on dohot parumaen. Molo halak on jarang do hami jumpa. Alai molo na basa i tong do hami jumpa dohot on anggingku. Mauliate ma tung songon on parharoan nami on. Las ma roha martangiang tu Debata. Molo adong pe na sininta ni rohamuna, dipasahat Tuhanta ma. Dao angka parsahitan, dao angka mara parsalisian, sada roha. Jala sinangkapan ni rohamu molo adong sai dipargogoi Tuhanta. Ba di sude angka pangidoan ni rohamuna tong ma dipasahat Tuhan. Asa tumpak ni na simarpara ruah-ruahan ma hamu na parida. Manumpak ma Tuhan Debata juak-juak hita karena. Asa keak ni na bolon ni hami page kapur gurung ni tua. Beak do janah gabe jarak ma hamu sayur tua. Asa hau simargalata hami ni na pacak hita ni si Jakius. Tongtong ma hamu saur matua. Jala iring-iring Kristus Jesus. Ima tutu. Hutambai angka amang hita. Songon i ma sidohononku tu hamu keluarga Ompu Boni na ro sian huta na dao dohot na di huta on. Jadi di joujoumuna apa hami nunga bosur mangan. Jadi holan mangan do hami dibaen hamu di bagasan sadari on. Ala didokkon ho do na mangutang i, holan ro pe hamu da nunga las rohangku hamu. Mauliate ma sidohononku tu hamu sasudena na marhahaanggi dohot na marboru bere. Jadi sai mangido ma hita tu Tuhan i, hami pe martangiang do lam hipasna hamu angka parhuta na dao, na halak i ma songon angkang ni Panopi on. Songon i nang di huta sehat-sehat ma. Jadi sai dilehon Tuhan i ma angka tamba rejeki tu ari-ari na naeng ro on. Tung songon i pe hata sian na keluarga Matanari dohot Lingga. Hata ni na matua mandok, gokhon sipaimaon, joujou sialusan. Di hata dohot di gokhonmuna tu hami, hahaanggi partubumu, pomparan ni ompunta si Raja Oloan. Molo hami mandok, ndang tarlilit, ndang tarsibar hami holongmu, maradophon hami hahaanggimu na adong di tongatonga ni luatta on. I ma marhitehite angka pasupasu dohot basabasa na nijalomu di tano parserahan i. Boi hami taruli di angka silas ni roha, marhitehite na rap mangkalashon, mamestahon hita di angka pasupasu na nijalomuna di tano parserahan i. Taruli hami di angka hahaanggimu. Marhitehite pe amparasi doli namboru na burju, tangiang do hape na boi tarbaen hami. Anggo sijahaon ni tangannami ndang pola ditodo hamu. Martangiang ma hami tu Tuhanta Debata, asa songon hata ni na matua, pinta-pinta ma sari mandapot, manang aha pe na sininta ni rohamu, sai ma dapot di tano parserahan i. Laos martangiang do hami tu Debata, nunga jumpang di hamu hamoraon, hasangapon. Alai martangiang do hami tu Debata, asa tu joloan ni ari on ditambai angka silas ni roha, marhitehite di angka pinompar maranak marboru hamu tu joloan ni ari on. Boanonnami do i di bagasan tangiangnami na mangolu tu Tuhanta Debata, asa marmulia goar ni Tuhanta di tonga di bagasan i. Songon hata ni situatua ma dohononnami di hamu. Dibuat ma pinggan putih, mardonganhon pinggan pasu. Ulaonta, pesta syukuranta, nunga tung mansai Tuhanta ma na manggohi pasupasuna di hamu nang di hami. Mandok nang tu gamarmuna sude, mandok mauliate do. I ma di gokhon dohot di joujoumuna, di na ro hami angka dongan parpadanmuna. Tung mansai las rohanami. Molo hami sian Toga Marbun, marhusip-husip ma hami sian Toga Marbun. Boi do tabaen songon pomparan ni Ompu Boni. Asal ma sada rohanta songon halak i ningku do. Molo sada rohanta songon pomparan ni Ompu Boni, boi do. Alai harap do rohanami, Bapatua, abang, di tangiangmuna tu hami dongan parpadanmuna, boi ma tong songon hamuna i ate. Boi hita marpesta budaya songon na binahen bahenonnami. Pos rohanami, molo sian hami Toga Marbun, tangiangnami, anggiat ma tu tambana pansarian, lam sehat-sehat hamu, tamba angka rejeki. I do ma sidohononnami, asa jumpang ma songon na natuatua mandok. Balintang ma pagabe tumundalhon sitadoan. Arimuna ma gabe ala hubereng hami ma hamu marsipaolooloan. Emma tutu. Di hita saluhutna, ba, mauliate ma tu haha nami, Sirajoloan, Sigodang Ulu, badan nami Marbun, nang sude hita na dison, ba sai anggiat ma hatamuna i gabe pasupasu di hami, hamu pe sehat-sehat dison, ndang holan hami boi pe songon on, sude do hita boi pe songon on. Jadi sada rohanta, ba sai tongtong dipasupasu Tuhan hita saluhutna. Jadi manandigan pe hami borhat, ba tangiangmuna i tong ma hot di hami, asa boi hami sahat tu inganan nami di bagasan hasehaton. Mauliate ma di Tuhanta. Mauliate. Asa borhat nami mandapothon haha anggi nami dongan tubu, boru, bere, bebere dohot dongan bada. Baen gutangna. tingki on, jala padomu tu hasahatan. Iya.